Hai, sebelum kalian komentarin soal judul dari video ini, gue mau ngasih kalian konteks sedikit dan mungkin mau sedikit mengingatkan, terutama buat yang sudah ngikutin channel ini dari lama, buat yang belum atau baru ketemu sama channel ini. Hai, gue ini anaknya bisa dibilang mechanical keyboard banget. Kalau bisa gue kerja di setup gue pakai mechanical keyboard, gue akan pakai, dan mau gue keluar pun lagi kerja butuh keyboard, gue akan selalu bawa mechanical keyboard gue kemanapun. Dan ini adalah salah satu hobi yang gue paling suka dan udah lama banget gue jalanin gitu. Dan ini bukan konten curhat atau sakit hati soal mechanical keyboard tertentu atau komunitasnya ya. Gue cuma ngerasa selama kurang lebih 6 atau 7 tahun terakhir gue menjalani hobi ini dan gue menggunakan mechanical keyboard sampai sekarang dan gak pernah lepas. Gue cuma ngerasa kalau mechanical keyboard itu kayaknya nggak buat semua orang. Kalau kalian tipe yang sama kayak gue yang banyak menghabiskan waktu di setup meja kerja atau di setup main game kalian, atau kalian mungkin kerjanya banyak menggunakan keyboard, gue rasa kalian bakal seneng-seneng aja punya atau bahkan pakai mechanical keyboard atau bahkan jadiin mechanical keyboard ini sebagai hobi. Tapi buat yang produktivitas atau kerja yang mobilitasnya itu tinggi banget, gue nggak yakin semua orang itu bakalan suka atau bahkan butuh yang namanya mechanical keyboard. Terlepas dari tapping feel-nya enak, bisa dimodif biar lebih personal sama kita, dan semua hal yang positif yang ditawarkan sama mechanical keyboard itu. Apalagi setelah gue ngobrol sana-sini, orang yang cenderung produktivitas atau kerja entah dari kantor ataupun work from anywhere, itu tuh biasanya pakai setup laptop ataupun tablet juga ada. Ini mana setupnya tuh biasanya kalau mereka stay di satu tempat, entah di kantor atau di mana, itu mereka pakai laptop stand atau pakai handphone stand buat naruh tabletnya, dan itu masih membutuhkan keyboard, tapi portabilitas itu jadi hal yang bisa dibilang penting banget. Value paling utama dari keyboard yang portable itu adalah ringan dan juga ringkas, dan ini hal yang bisa dibilang kurang bisa ditemukan esensinya di keyboard mechanical. Meskipun layoutnya ada banyak banget, kayak mulai dari yang paling masuk akal menurut gue adalah 65% karena masih punya arrow key, terus naik ke 75% karena masih ada F-row-nya, atau bahkan kalau butuh numpad, beli yang full size gitu. Meskipun ada size yang lebih kecil lagi kayak 60% atau bahkan 40%, tapi menurut gue itu niche banget lah. Nggak semua orang bisa beradaptasi sama ketidakadaannya si arrow key itu, yang dimana di 60% itu kan harus pakai shortcut ya, sementara 65% itu dedicated, jadi lebih masuk akal di 65 lah paling kecil menurut gua. Dan mechanical keyboard itu biasanya tebel-tebel, jadi kalaupun misalnya dibawa pergi kerja keluar, bakalan butuh bag atau sleeve atau apapun itu dan ditaruh di tasnya, dan ya bakalan menu-menuin tas banget. Dan itu hal yang sering banget gue alamin ketika gue lagi mau kerja keluar. Dan solusinya itu ada, yaitu adalah dengan beli mechanical keyboard low profile, yang sebenarnya kalau kita lihat secara harga, itu harganya bisa dibilang jutaan. Sebenarnya ada yang under sejutaan, tapi kalau gue perhatiin dia tetap nggak bisa seterjangkau keyboard mechanical biasa. Dan balik lagi ke konteks saya, yang punya kebutuhan ini itu adalah orang-orang yang kerja, yang punya mobilitas tinggi, dan gue yakin orang-orang yang udah kerja ini kemungkinan besar harusnya sih bisa afford lah untuk keyboard-keyboard di range harga 500 sampai paling nggak sejutaan itu. Tapi masalahnya adalah nggak semua orang meskipun punya duit tapi punya urgensi untuk mikir, oh kayaknya worth it deh gue beli barang seharga sejuta untuk ngetik doang. Masalahnya nggak semua orang punya urgensi itu. Nah, solusi untuk bisa ngejar budget murahnya itu adalah beli keyboard low profile yang pakai switch membran. Dan ya, ini pertama kalinya gue nyaranin keyboard membran di sepanjang karir gue di per content creationan ini. Ya, ini pertama kalinya gue nyaranin keyboard membran. Karena makin kesini gue ngerasa use case-nya lebih masuk akal ke si keyboard low profile membran ini ya. Gue akan kasih contoh satu keyboard membran low profile yang gue punya. Dan sebenarnya contohnya nggak mesti ini, tapi bisa keyboard low profile membran yang lain gitu ya. Dan gue juga nggak diminta buat nge-review keyboard ini. Ini cuma akan jadi alat peraga aja di konten ini gitu. Nah, jadi ini Rexus KL150, dia keyboard low profile membran. Dari sisi harga masuk 250.000 doang gitu ya. Jadi bahkan lebih murah daripada mechanical keyboard yang terakhir menurut gua proper di range harga paling murah di segmen mechanical keyboard gitu ya. Dan dia low profile, jadi ringkas, ringan. Kalau misalkan ditaruh di tas,
Kalau dibandingin sama kalau bawa mechanical keyboard, tentu saja ini jauh lebih tipis. Ini kan bisa lihat ini keyboard back yang gue dapetin pas dapat dikirimin transition light ya, ini keyboard TKL gitu. Nah ini dibandingin nih sama back. Nah kalian bayangin kalau back segede ini masuk ke dalam tas, itu tas kalian bakal otomatis penuh, sementara keyboard low profile membran itu tinggal masuk ke laptop sleeve, tas kalian lega dan ringan pula gitu. Terus lebihnya dia wireless, bisa dongle, bisa Bluetooth juga, bisa ke macOS, bisa ke Android, bisa ke Windows. Jadi dari sisi portable, dari sisi form factor, dia memenuhi portabilitasnya, dan dari sisi koneksi juga memudahkan, dan plus harganya 250 ribuan, jadi ya lebih make sense untuk study case yang tadi. Dan ada point of view yang cukup menarik, terutama yang kerjanya portable, pakai iPad atau pakai Android tablet, apapun itulah. Karena kebetulan kemarin itu gue kerja di luar pakai tablet gue ya. Ini mana nih? Ini tuh Galaxy Tab S7 FE ya. Ini gue udah punya dari lumayan lama banget. Dan kemarin gue kerja di luar. Dan buat konteks, biasanya itu kalau gue kerja pakai tablet itu biasanya gue pakai yang namanya keyboard cover. Jadi keyboard cover itu bisa dibilang adalah salah satu solusi yang paling gampang atau paling general buat user-user tablet kayak gue ataupun kalian mungkin ya. Dan gue sendiri juga pakai keyboard cover. Yang pertama itu gue pakai keyboard cover bawaannya si Galaxy Tab S7 FE ini ya, yang dicantolin ada magnetiknya gitu. Cuman itu udah rusak si konektornya. Terus akhirnya gue ganti ke keyboard cover yang ada keyboard plus touchpadnya Bluetooth gitu. Jadi make si tablet ini tuh udah kayak laptop aja rasanya. Tapi solusi ini tuh butuh budget yang lumayan. Karena contohnya kayak tadi keyboard cover yang biasanya gue pakai yang Bluetooth keyboard sama touchpad itu tuh harganya di 2 jutaan. Dan untuk keyboard cover bawaannya Samsung tuh seinget gue, kalau gue nggak salah inget ya, itu tuh sekitar 1 juta sampai 2 jutaan gitu ya kalau nggak salah. Dan sebenarnya ada solusi keyboard cover lain yang harganya tuh lebih terjangkau, merek-merek lain gitu ya. Bahkan gue sempat nemuin yang paling murah yang bisa gue temuin itu tuh harganya tuh di sekitar 500 ribuan. Nah, feeling ngetiknya gimana? Nah, si keyboard ini, dia tapping feel-nya bisa dibilang mirip banget sama tapping feel atau feel ngetiknya keyboard laptop atau bahkan tablet keyboard cover itu juga mirip sebenarnya. Dan kalau ngomong jujur-jujuran, memang gue jujur prefer tapping feel-nya mechanical keyboard karena ya jauh lebih enak ya. Dan cuman ya kalau misalnya konteksnya buat kerja, gue sih nggak masalah ya untuk pakai keyboard kayak gini buat kerja. Karena yang penting kerjaan gue kelar selama dia works, ya why not sih kalau gue. Dan paling gue mau ngingetin ke kalian juga, kalau misalnya kalian kerjanya portable, kalian pakai laptop atau pakai tablet yang memang cenderung rendah banget kalau misalnya ditaruh di meja, gue saranin kalian pakai stand laptop atau pakai phone holder yang bisa dipakein tablet kayak gini, dipasang gitu ya. Biar leher kalian itu nggak terlalu nunduk atau bungkuk gitu ya, karena bahaya buat si lehernya buat jangka panjang, apalagi kalau kalian durasi kerjanya itu berjam-jam gitu. Jadi ya, once in a lifetime kalian yang udah ngikutin channel ini akhirnya ngelihat gue nyaranin keyboard membran ya, karena memang use case-nya itu nggak mewajibkan kita buat milih mechanical keyboard atau nyaranin mechanical keyboard sih. Dan gue belajar juga bahwa satu solusi itu belum tentu bisa menjadi solusi untuk segala hal. Anjay, kata-kata hari ini banget gitu. Oke, gue rasa itu aja yang bisa gue bahas soal konten kali ini. Kenapa jangan beli mechanical keyboard? Judulnya mungkin akan sangat gokil. Ya, gue rasa itu aja yang bisa gue bahas soal konten ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa follow, subscribe semuanya. Bye-bye.